Bafowethu nawo umlando oyizigixa-gixa. Sikhuluma ngomlando wegciwane elisha-ke laphana-ke phakathi kwezinkunzi-ke zamaphiyano. Sikhuluma-ke ngodlala Thukzin-ke nabanye-ke abaculi-ke laphana-ke njengoba uMthandeni-ke evela-ke kuwona-ke uma-charts-ke laphana-ke ngokuthi-ke yena mculi-ke kaMaskandi ongowokuqala ngqa ekutheni-ke ebe khona-ke kulo mlando laphana-ke kuma-charts abahamba phambili-ke ngokudlalwa kakhulu nangokudayisa kakhulu-ke laphana-ke. Sikhumbule kuMthandeni uke wavela futhi kuma-charts-ke laphana-ke ngayo-ke iParis-ke ehamba nolwandle enkulu njengoba seyiphinde vela-ke ngayo-ke iGushi-ke laphana-ke ehamba-ke noMahu ekwazile-ke ukulaphana-ke ukuhlanganisa-ke u-10 million-ke laphana-ke streams-ke laphana-ke okuyinto abafethu omlando kakhulu. Lento-ke ayishiwo yimina-ke kodwa-ke ishiwo zenguqulo ezinkulu-ke laphana-ke kuma-SA charts-ke laphana-ke izinto-ke abayiveza-ke ngokusemthethweni-ke awuvezwa-ke laphana-ke noma ubani. uMthandeni-ke uwumculi kaMaskandi wokuqala-ke eSouth Africa-ke ukuthi-ke avelele ey'ntweni njengalezi aphinde futhi avele-ke kubantu-ke abahlonishwayo-ke abaziwa kakhulu-ke kwezokudayisa-ke uma sikhuluma-ke ngamaphiyano sikhuluma-ke ngabantu-ke abadayisa-ke kakhulu-ke laphana-ke. Sikhumbule-ke namaphiyano-ke umona uthisa kahle-ke laphana-ke ku-YouTube-ke avamise ukuhamba kakhulu-ke njengoba-ke siwazi-ke ukuthi-ke umculo-ke le uthandwa kakhulu-ke ngabantu. uMthandeni-ke akazibekile-ke phansi ngegushi yakhe-ke ikwazile-ke ukuthi-ke imfake-ke kulelo gxathu-ke elikhulu kakhulu-ke ekutheni-ke abe kulezi ingqungqulu-ke eSouth Africa-ke izidayisa kakhulu-ke umculo wazo online-ke laphana-ke njengoba asevelile-ke kuma-official-ke laphana-ke SA chart okuyinto abafowethu engazange yenzeke emculweni. Siyabazi-ke abaculi-ke sike saba nabo abadala-ke abangasekho abanye babe emhlabeni. Singabala uMgqumeni, sibale uMtshengiseni, sibale-ke uMfazi Omnyama, sibale-ke bonke nabasaphilayo uPhuze Chemist, kodwa-ke abazange bafinyelele-ke kuleli gxathu noma-ke kuleli zinga-ke likaMthandeni. Lokhu kumele sikusho abafowethu, singakunanazi singakufihli-ke ngoba kuqhuba-ke umlando kaMaskandi-ke okuyiwona-ke esiwulandela kakhulu ikakhulukazi-ke njengoba uMaskandi-ke uphethe-ke isintu sethu. Bafowethu thina-ke sisiqiniseko SA Media-ke senza sure ukuthi sikuthatha sikubeke njengoba kunjalo sithi-ke nazi ey'phelele-ke zikhona khona la. uMthandeni uyinkunzi malanga yokuqala emculweni kaMaskandi eSouth Africa-ke ekutheni-ke avele kanye ney'ngqungqulu-ke kuma-official SA chart. Bafowethu ilezo.